Tanya Rabeḥ, aslama-inek, ansuf yes-k. Ihi atan tameɣra tɛedda, nessaram ad tili tɛedda i lmendad akken i iwulem. D acu ara d-tiniḍ ɣef tmeɣra n wass-agi, d acu d iḥulfan-ik ar lpublik i d-yusan? Eh ben, azul fell-am, azul fell-awen, isem-is l'équipe akken ma tellam. Nekkini cwiya ému, c'est-à-dire amzun akken wehmeɣ, parce que aṭas ay ken nemyaggar ara nekk d lpublik-agi-inu. D acu yellan di lbal-iw, nniɣ-as ahat tettun-iyi, xaṭer acḥal ken ur neẓri ara. Et finalement, ad ten-cekkreɣ aṭas, ad sen-iniɣ ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, mazal ur yi-ttun ara. Wellah ar vraiment wehmeɣ, ad ten-cekkreɣ aṭas. Am akken qqaren, mazal ils sont fidèles, isem-is à moi. Ahat d nekkini i yesɛan le droit tura ma yella ǧǧiɣ-ten, parce que ilaq ad sen-d-xedmeɣ acu ad lhun daɣen, ad sen-d-xedmeɣ ciṭ n wejdid, parce que mazal ziɣ akka llan akid-i, wellah ar vraiment, isem-is d ayen yessefraḥen s waṭas. Oui, tanemmirt-im. Wehmeɣ, voilà, ad sen-iniɣ ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Tanemmirt-inek a Mass Lanya Rabeḥ, ulac wi izemren ad k-yettu, ulac wi izemren ad yettu tizlatin-ik, imi teǧǧiḍ-d aṭas i la chanson kabyle, anwa ur nḥemmel ad isel i Lanya Rabeḥ, imeslayen-is ḥlawen, d ṣṣut-is yeṣfan, anwa ur iḥussen s ccna-ines neɣ s tezlatin-ines. Ad k-d-iniɣ, est-ce que tzemreḍ akka ad aɣ-d-tiniḍ ma yella kra umaynut neɣ kra n tmuffirt ara ɣ-d-theggiḍ deg wussan-agi, ama d ayen yeɛnan tuɣac tijdidin neɣ ama d ayen yeɛnan les galas ijdiden, imi lpublik-inek iḥemmel-ik, yessaram di yal tikkelt ad k-id-yemlal, ama ahat mačči kan di Tizi Wezzu, ama di tmura nniḍen, ayɣer ala? Akka, way s tidet. Yella ccɣel akka ar zdat. Melmi kan, asmi uliɣ, asmi ar tmurt n Kanada, uliɣ en famille. Yella wacu ara qeddceɣ dinna, akked Mezyan Pro, akked Monsieur Mezyan. Nesɛa kra n tmeɣriwin dinna ad tent-nexdem. En même temps, daɣen nesɛa kra n wejdid ahat ad t-nessufeɣ dinna sur les réseaux, d ayen ay yesferḥen wid iḥemmlen tizlatin tiqdimin. Daɣen dagi di tmurt, di Remḍan-agi, nesɛa daɣen, nesɛa akka, am akken ma d-tiniḍ la tournée, nesɛa yiwet n tmeɣra dagi deg uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer, le 15 agi d-iteddun, di la Maison de la Culture. Nesɛa daɣen di Bgayet daɣen, ad sellmeɣ ɣef arrac, ɣef tilawin n Bgayet, ad s-iniɣ aql-aɣ-in, isem-is ar dinna, le 11, deg yiwet n tzeqqa, isem-is Mon Village. Ad s-nini daɣen i At Bgayet, ad s-nini merḥba yes-sen daɣen dinna. Ad nruḥ ad ten-nessefqed, xaṭer acḥal akka isem ur nerzi ara ɣur-sen. Nessaram daɣen ad d-asen, ad neqqim ad nqeṣṣer am akken nqeṣṣer ass-agi dagi i Tizi Wezzu. Et ben voilà, ata. Tanemmirt-inek. Leqdic-agi n wass-agi, a Mass Lani, yella-d di tzeqqa-agi n les 3C. Acu ara tiniḍ i les organisateurs? Mebla ma nettu d akken yella-d s lemɛawna n Mezyen Prod akked Sirocco Records. D acu ara tiniḍ ɣef l'organisation-agi-nsen s umata? Exact, d awal s wazal-is. Yenna-yas yiwen ufus, isem ur ikkat ara lkef, d lmetl i yellan di teqbaylit s waṭas. Limer ur tejhid ara l'organisation, ahat ur teffeɣ ara tmeɣra akkagi. Nutni qedcen syagi, qeɛden akk lḥala swaswa, même lɣaci ferḥen s leqdic-agi, tusma amek torganizi lḥala, amek i d-ufan zeddiget tzeqqa-agi. Daɣen ad neckeṛ daɣen, ad neckeṛ les 3C daɣen yesɛan amkan ack-it, ssawḍen ufan-d imukan i yal yiwen, i yal tawacult. Imeddukal-iw daɣen, l'équipe-nni, l'équipe, isem les musiciens, ad ten-cekkreɣ aṭas. Mazal ṭṭfen, mazal ṣeḥḥan, yakk ddan-d di tezlatin yakk i nexdem, i nqeddec déjà yakan. Wellah ar iɛum lferḥ s waṭas, iɛum mliḥ mliḥ. Voilà. Tanemmirt-inek. Awal n taggara, d awal seg wul ɣer wul. D acu ara yini Mass Lani Rabaḥ i lpublik-ines i t-iḥemmlen, i t-yeṭṭafaren di yal tama? Oui, ad sen-iniɣ wellah ar waqila, isem ɛla ḥsab-agi, nutni mazal-ten meẓẓiyet, ben voilà. Ma nekkini ad sen-iniɣ wellah ar mazal-iyi meẓẓiyeɣ. C'est-à-dire, ahat ad neṭṭalay kan akka ciṭuḥ di leɛmer, mais mazal on a gardé la jeunesse gar-aneɣ. Mazal ar zdat, mazal kra les surprises ad t-nexdem. Ad nkemmel amecwar i d-nebda nekk yid-sen. Ad sen-iniɣ ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Mass Lani Rabaḥ, tanemmirt-ik d ameqqran, ttmenniɣ-ak afud igerrzen ɣer zdat. Tanemmirt-inek aṭas aṭas.